Шупашкартан Шуршӑла велосипедпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем космонавтика кунӗ тата Совет Союзӗн виҫҫӗмӗш космонавчӗ Андриян Николаев ячӗпе йӑлана кӗнӗ велочупу йӗркелерӗҫ. Кӑҫал хастарсен йышӗ уйрӑмах курӑмлӑ пулчӗ. 170 яхӑн ҫын старта тухрӗ. Вӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова та ҫула парӑнтарчӗ. Тӗнче уҫлӑхне ракета вӗҫтересси питӗ кӑткӑс ӗҫ. Кедр Сокол велочупӑва хутшӑнакансен те старта тухсанах йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тиврӗ. Хастарсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ, анчах та тӗп хуларан унта велосипедпа ҫитме чӗр нуша. Ятарлӑ ҫулсем йӗркелес ыйтӑва влаҫсем вунӑ ҫул каяллах ҫӗкленӗччӗ, анчах та кӑлӑхах, кирлӗ майсем халӗ те туман. Ҫавӑнпа спортсменсем асфальт хӗррипе асӑрханса пӗр-пӗринчен юлмасӑр пыма тӑрӑшрӗҫ. Никита Гаврилов велосипедист нумаях пулмасть ҫул ҫӳреврен таврӑннӑ. Вӑл ултӑ уйӑха яхӑн тӗнче курса ҫӳренӗ. Инҫе ҫула тӗпрен илсен хӑйӗн урапаллӑ учӗпе парӑнтарнӑ. Турци, Грузи, Армени, Кипр ҫӗршывӗсенче пулнӑ. Чикӗ леш енче велосипедпа ҫӳрекенсен ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрнине ҫирӗплетрӗ каччӑ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче ҫурран утакансем валли те пулин ҫул тусан аванччӗ, тет Никита. Ҫав вӑхӑтра хастарсем Андриян Николаевӑн тӑван ялне кашни ҫулах велосипедпа ҫитеҫҫӗ. Ватти те, вӗтти те пӗр юхӑмра. Любовь Федотова тӗслӗхрен ҫитмӗлте велосипедпа ача чухнех кӑсӑкланса кайнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Ен чемпионӗн ятне те тивӗҫнӗ вӑл. Вунӑ ҫул каялла Любовь Васильевна ҫамрӑклӑхне аса илсе икӗ урапаллӑ урхамахӗ ҫине тепӗр хут ларма шутланӑ. Ҫак вунӑ ҫулта ик хут хуҫнӑ те пулса, вунҫиччӗмӗш ҫулта Николаев урамӗнче ӗнер кӑна машина илнӗ ҫын сиксе тухрӗ те кунта икӗ перелом пулнӑччӗ. Ҫирӗммӗш ҫулта бедро хуҫнӑ. Каллех ура ҫине тӑртӑм. Велочупӑва хӗвеллӗ кустӑрмасем пӗрлешӳ ҫулсерен йӗркелет. Унӑн ертӳҫи Вячеслав Платонов та кӑҫал юбилейне паллӑ турӗ. 70 ҫул. Спортпа туслӑ пулни кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет, тет вӑл. Уйрӑмах ӑна велочупӑва халӑх йышлӑ хутшӑнни савӑнтарать. Кӑҫал хастарсем маттур пулчӗҫ. Кедр Сокол маршрута 160 ултӑ ҫын парӑнтарчӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫемйипех пухӑннисене сивӗ ҫил те хӑратмарӗ. Эпир ӑна пуҫланӑччӗ 2004 ҫулта. Халь ӗнтӗ часах пулать 20 ҫул эпир кунта ҫӳреме пуҫлани. Вот кӑҫал вара уҫрӑмӑр сезонне, велосипедсемпе ҫӳремелли сезонне уҫрӑмӑр. Эпӗ шанатӑп, ҫак ҫул пирӗн ҫул пирӗн питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Питӗ туллерӗм. Чейӗ питӗ тутлӑ, пылак, курӑксем ярса вӗретнӗ. Ку курӑкӗсене хамӑрӑн сотрудниксем пахчасенче, уйсенче пуҫтарнӑ. Космонавтика музейӗнче ӗҫлекенсем хастарсене вӗри чейпе тата пылак ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Кунта спортсменсене ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илме яланах хавас. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова.